Jalatakas doy. Molo ido gabi ibaik kamu di bagasan golumuna di tonga-tonga ni keluarga gabi keluarga si tiruo mahamu. Jalatakas do dohonokku. Di bagasan nabar keluarga saya dong mo jumpa kahama olon. Molo tubuh pihak kaparbadaan idok hatalina tua-tua inna habang man nasi buruk songgok tudurame. Molo sada mumuruk sada masih buat dami. Matudu. Adong do hatani halak Kristen nama dokon. Mulu pigodang hama orang dan yadopamu. Hadapilah dengan berpasrah kepada Tuhan. Dan hadapi di bagasan benget di roha. Alani mulu diulah hokoi hela dapat muna maha gabi rumah tangga nadingga. Memahami si matuam. Masih akangan masih nomor 2. Di mana masih nomor 3. Asa marhite ulos na upasatamion. Ang giyak ma amata nomor 2 di bata. Si gajang umur kamu 7 narion. Si torok punopar. Gajang ma barita gabi. Bigyaw nami di hamu. Gajang manang barita horas. Tupahon yamata nomor 2 di bata. Jalatakas do tutu di hata na hubasatan yon. Totong ma suatu kamu di bagasan rohamuna. Marhitei pasahaton nami ma ima ulos hela. Ikon manat mahon mengenang mana terjadi di bagasan sadarion. Asa manat mangalak katujulu. Jala totong didongani Tuhan kita. Alani di bagasan tikion itu hodo anak pangguara diau. Mulu denggak ko do keluargam. Itong-atongan ni keluarga libong. Denggam ma barita gabi bigyon nami natorasmu. Nah, mulu pe nasa lilingon. Adong aka jugal ni rohai. Unang saya pababuan ni. Tinggal may saluhut na. Asa didok edday. So siyan haposoon. Hot di hatuaw. Nung majalo pasu-pasu pardong asaripeo kamu di bagasan sadarion. Nasotupa. Muba. Nasotupa mose. Didokon aposon ni Tuhan itu nakaling yang sudah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Walau jumpa perbadan di hamuna. Serahkanlah dirimu kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Ya mang ya, amakilah si libong. Tunjukkan Anda itu bisa melakukan apa yang diharapkan orang tua. Anggiak mahamuna na 2 gabe contoh di tonga-tonga ni masyarakat. Anggiak matutu ho ito eba. Mungkin bodari lungudur aruhanyo makmur. Dang si beho alay marhite dinang borkat to markasohotan masada pahingoton aka anggim na 2 nai gabe contoh jala ajari ma marhite WA peboilo ito dah unang malas unang putus hubungan asa didok na tua-tua tubuh lak tubuh sikorong didolok di purbatua manang tu dia hamuna 2 mangalaka tusima dapotan parsaulian alani amang parmusin nami pasahaton nami ma ima oh iya amang libong saya juga tidak tahu entah siapa mengambil tanggal ini tanggal 25 bulan 5 sadarion ima tanggal lahir ni si matuamon hari ulang tahun ni si matuamon me jala mau dibuka ho almanak ni HKBP di dok dosi atong udah kamu nama songon natin onahon ni di batamuna unak kamu manipil tu siamun manang tu habira jala au tersonggot do di tanggal 25 ikut disihamu majalo pasu-pasu pardong astari peon. Naku boto si matua mon tak na dohonon na. Alani ko pasahak ma tu omak ni seba.